Hola, me llamo Beverly. Esta es la historia de mi cuarto. Voy a describir un lugar que ha sido muy especial para mí. Mi habitación es mi habitación favorita de mi casa. Tengo muchas memorias de dormir y jugar cuando era muy joven. Las personas que han sido principales influencias en mi vida son mis padres. Mis padres decoraron mi habitación cuando yo tenía 3 años y compraron todos los muebles. En mi cuarto hay muchas cosas interesantes. Primero, tengo cómodas que son muy anchas. Tengo mucha ropa en cada uno. Segundo, hay paredes azules y hay mucho espacio para relajarme. Tercero, tengo mucha tarea del pasado y está muy caótica debido a eso. Me gusta guardar mi tarea porque me siento orgullosa sobre eso. Soy una trabajadora y me gusta ir a la escuela mucho porque me gusta aprender cosas nuevas. Tengo mucha curiosidad sobre el mundo que me rodea. Debido a eso, tengo muchos libros sobre las diferentes culturas. Yo tengo muchos peluches también. Mi peluche favorito es mi conejo, que se llama Meg. Lo he tenido desde que tenía 6 años. Tuve un conejo mascota que se llama Meg también. Me gustan mucho los conejos porque son mis animales favoritos. Soy una persona muy simpática y los conejos son muy amables y cariñosas. Me gusta mucho mi habitación. Es muy cómodo y es un refugio seguro también. Mis partes favoritas de mi habitación son las ventanas, la cama y el piso. Me gusta mi cama especialmente porque es grandísimo y tiene muchas flores en las hojas. Me gustan mucho las flores porque soy una persona muy positiva. Las flores son vivas y alegres. Quiero sentirme feliz cuando duermo también. Voy a mi habitación cuando me siento triste, enojada o estresada. Yo no puedo ir a cualquier otro sitio.